Uganda kuri uyu munsi wa kabiri w'icyumweru ku itariki ya 6 z'ukwezi kwa mbere 2026 mbere gato y'uko Matora y'umukuru w'igihugu atangira ibintu bikomeje kuba bibi cyane. N'abanyamakuru bakubitwa bakingizwa mu modoka ya polisi bageragezaga gukurikirana igikorwa cyo kwiyamamaza cha Bobi Wine caguranye. Ni mu gihe kandi bitangazwa ko uyu ari umukandida ukomeye uhanganye na President we Kaguta Museveni. Byongeye gukomera ndetse byongeye kuba bibi cyane. Abaturage buzuye mu muhanda ndetse haranumvikana ibiturika. Zifashe gute? Ni estimation iri muri Uganda mu gihe hasigaye iminsi 9 gusa ngo amatora y'umukuru w'igihugu abe. Ni mu gihe kandi bitangazwa ndetse binavugwa ko leta ya Uganda yabiri guteganya gukuraho internet, nubwo ro batigeze bemeza cyangwa se abo kwa Bobi Wine bagaragaze ibimenyetso bikomeye uretse itangazo rya kompanyi imwe itanga internet ya Starlink yasohowe, ndetse bagaragaza ibijyanye n'ibiri kugenda bigaragara bijyanye kandi n'ibyagiye bitangazwa ndetse bigaragara bishobora kuza kuba. Nimuze turebene akantu kandi ibiri kugenda biba ndetse nuko muri Uganda bihagaze, yaba ibyo Bobi Wine atangaza ndetse n'ibyo abo ku ruhande rw'uri perezida kuri ubu ngubu Yoweri Kaguta Museveni batangaza. Gusa kugeza ubu akomeje kugaragara ibintu bitameze neza. Yatangira nkubwira ko ubutegetsi bwa Uganda bumaze guhakana amakuru avuga ko bugomba gukura internet mu gihe cy'amatora nk'uko byagenze mu matora yiruka mu mwaka wa 2021. Ibyo bizagarutsweho cyane na Robert Chaguranyi, umukandida ukomeye uhanganye na President Yoweri Kaguta Museveni mu matora azaba mu cyumweru gitaha. Robert Chaguranyi wamenyekanye nka Bobi Wine amaze iminsi yandika bijyanye n'amakuru akomeye ku rubuga rwa internet, by'umwihariko ku rubuga rwe rwa X, agaragaza umugambi ari wo gukura internet mu gihe cy'amatora nk'uko yagiye abigaragaza yifashishije zimwe mu nyandiko zitandukanye. Ku wa gatanu w'icyumweru gishize sosiyete Starlink yahagaritse serivisi zayo muri Uganda nyuma y'uko Uganda isohoye itangazo rivuga ko ibikoresho by'isosiyete bitemewe ndetse bitemerewe kwinjizwa mu gihugu bidahawe uruhushya n'umugaba mukuru w'ingabo General Muhozi Kenerugaba. Andi makuru kandi yavugaga ko ibyo bizakozwe nyuma y'uko Starlink itangiye gutanga serivisi zayo muri Uganda kandi nta burenganzira ifite bwo kuhakorera. Perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni arimo gushaka indi manda yo kuyobora iki gihugu nyuma yo kumara ku butegetsi imyaka irenga 40 mu matora azaba ku wa 4 w'icyumweru gitaha ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa mbere. Museveni ahanganye na Bobi Wine wamenyekanye cyane mu muziki ndetse aza no kuba umunyapolitike. Amatora asa nasubiranyemo nk'ayabaye muri 2021 yabaye intandaro y'imyigaragambyo ikomeye aho bamwe basize ubuzima ndetse internet irahagarikwa mu gihe cy'iminsi igera kuri 4. Hagati aho guverinoma yabujije gutambutsa imbora nkubone imyigaragambyo itemewe n'amategeko n'ibindi bikorwa by'ubugizi bwa nabi imbere ibiri kuba mbere y'amatora. Ivuga ko ibyo bishobora kongera umwuka mubi no guteza imidugararo mu baturage. Umuyobozi w'ikigo gishinzwe itumanaho muri Uganda Communication Commission UCC yavuze ko amakuru avuga ko internet ishobora guhagarikwa ari ibihuha gusa. Ashimangira ko mu gihe inshingano z'iki kigo ari uguharanira ko itumanaho rikomeza kuba rihari mu gihugu hose. Umuyobozi mukuru wa UCC Nyombi Tembo yabwiye radio Capital FM ikorera i Kampala ati kugeza ubu nta cyemezo gihari cyo guhagarika internet. Ibi kandi byashimangiwe na Amina Zaweda, umuyobozi mukuru muri Minisiteri y'itumanaho n'ubukubungabunga igihugu, aho yagize ati guverinoma ntiyatangaje cyangwa se ngo itange itegeko kandi ntiyashyize mu bikorwa icyemezo icyo ari cyo cyose cyo guhagarika internet mu gihe cy'amatora. Yasobanuye ko ayo makuru ari ibinyoma biyoboza kandi bishobora gukura umutima abaturage. Yanaburiye abantu kwirinda gukwirakwiza amakuru y'ibihuha cyangwa guteza umwuka mubi.
yunzemo ati imbuga nkoranyambaga ntiziri hejuru y'amategeko. Avuga ko itegeko ryerekeye ikoreshwa nabi ry'ikoranabuhanga Computer Misuse Act rikurikizwa binyuze no mu bikorerwa kuri internet, harimo gukwirakwiza amakuru atariyo yitumanaho zikaba rero ari ibintu bitazigera byihanganirwa. Yashimangiye ko komisiyo y'amatora ariyo yonyine ifite ububasha bwo gutangaza ibyavuye mu matora, kandi ko gutangaza amajwi bitaremezwa cyangwa se ataratangazwa ku mugaragaro ari icyaha. Yasoje agira ati ubwisanzure bwo gutanga ibitekerezo bugomba gukoreshwa mu buryo buboneye kandi bukurikije amategeko. Nubwo hari ibyemezo byatanzwe, ishyaka rikuru ritavuga rumwe n'ubutegetsi National Unity Platform NUP ryashyize ahagaragara porogaramu yo gukurikirana amatora n'itangazwa ry'amajwi mu buryo butari ku murongo wa internet mu gihe internet yabikuweho. Iyo ni porogaramu yitwa BChat yatangajwe n'umuyobozi w'iri shyaka Bobi Wine. Yavuze kandi ko iyi porogaramu idakenera internet ahubwo ikoresha ikoranabuhanga rya Bluetooth mu gusangiza amafoto ajyanye n'amatora, uko amajwi akusanywa hirya no hino kuri site z'itora, ndetse n'amakuru yose ku munota ku wundi uko amatora agenda hatabaye gukoresha internet. Yagize ati nkuko twese tubizi, ubutegetsi burimo gutegura gukora internet mu bihe by'amatora nkuko byagiye bikorwa mu matora yabanje, mu rwego rwo guhagarika itumanaho no kubuza abaturage kwishyira hamwe gukurikirana uko amatora agenda ndetse n'uko amajwi abarurwa, kugira ngo bime abaturage uburenganzira bwo kubaza abategetsi inshingano. Ibi akaba rero yarabivugiye mu ijambo rye atangiza umwaka wa 2026 mu gihe ihangana mu bya politike rikomeje gufata intera. Amnesty International yashinje inzego z'umutekano za Uganda gukoresha iyicarubozo ifatwa ry'abantu mu buryo bunyuranyije n'amategeko bigamije gutera ubwoba abayoboke b'amashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi. Uyu muryango uravuga ko ufite ibimenyetso by'abantu bakubiswe n'abatewe ibyuka biryana mu maso tear gas hamwe n'abagabwe igitero kubera gushyigikira National Unity Platform ya Bobi Wine. Ku bijyanye n'ibirego kuri ubu rero bikaba bivugwa ko ibintu bikomeje kugenda biba bibi cyane, kuko Bobi Wine arandika ndetse agatabaza n'imiryango mpuzamahanga ko bikomeje kugenda biba. Hari igihe yigeze kumvikana atabaza imiryango mpuzamahanga ubwo yafatwaga ari mu gikorwa cyo kwiyamamaza agagarikirwa imodoka zari zimutwaye. Ibi byose rero byakomeje kugenda biba gaterera nzamba ndetse bigenda biba ikibazo gikomeye. Yoweri Kaguta Museveni yagiye ku butegetsi bwa mbere mu 1986. Kuva icyo gihe yatorewe kuyobora iki gihugu inshuro 6 mu matora yakunze kurangwa n'impaka. Abatavuga rumwe nawe bamushinjaga uburiganya, iterabwoba no gucecekesha abatamushyigikiye, nkuko rero byagiye bigaragara kandi byagiye bivugwa mu bitandukanye. Ariko ibi byose yagiye abihakana, akavuga ko ibiri kugenda biba ndetse n'ibikomeje kugenda bigaragara bishobora kuba bitazigera byihanganirwa na gato. Kugeza ubu rero mu gihe Uganda yegereje amatora n'ibiki bindi biri kuba, ni mu gihe kandi bamwe rero bakomeje kugenda bagaragaza uko bihagaze. Polisi ya Uganda ibinyujije ku rubuga rwa X hirya no hino kuwa kabiri yatangaje ko yataye muri yombi impirimbanyi y'uburenganzira bwa muntu Sara Berete ukunze kugaragara atanga ibitekerezo binenga leta kuri televiziyo na radio zo muri Uganda. Biro bikaba byarabaye mu gihe ubutegetsi bwa President Yoweri Kaguta Museveni bukomeje kongera igitutu ku batavuga rumwe n'ubutegetsi, ndetse bikaba byaragiye biba mbere y'uko amatora ateganyijwe ku itariki ya 15 aba. Brad Billet, umunyamategeko akaba n'umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe imiyoborere ishingiye ku itegeko nshinga Center for Constitutional Governance CCG, ukunze kunenga ibikorwa bitandukanye bya leta birimo iby'abatavuga rumwe na leta, akanavuga ko hari ifungwa rinyuranyije n'amategeko n'iyicarubozo rikorerwa abayoboke babo. Iki kigo CCG nticyashoboye kuboneka ako kanya ngo gitange ibitekerezo kuri iki kibazo. Amatora yo mu kwezi kwa mbere azahuza Perezida Museveni w'imyaka 81 uri ku butegetsi kuva mu 1986 n'umuhanzi Bobi Wine. Bobi Wine ni umugabo w'imyaka 43 y'amavuko n'ishyaka rye National Unity Platform batangaza ko amagana y'abanyamuryango babo bafunzwe ndetse bafunzwe mu mwaka ushize
harimo no mu gihe cyo kwiyamamaza, bikaba bivugwa ko ari uburyo bwo gutera ubwoba abayoboke be no guca intege ishyaka rye. Mu kwezi gushize umuyobozi mukuru w'ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe uburenganzira bwa muntu Vokatoka yawe yamaganye ibyo yise kongera gukaza igitutu ku batavuga rumwe n'ubutegetsi muri Uganda, avuga ko nibura abayoboke 550 b'ishyaka National Unity Platform bafunzwe muri uyu mwaka. Undi munyapolitiki ukomeye utavuga rumwe n'ubutegetsi Kiza Besigye aracyari muri gereza, hashize umwaka urenga afunzwe akurikiranweho icyaha cy'ubugambanyi na Bobi Wine ubwe yakubiswe n'inzego z'umutekano mu gihe yiyamamazaga mu majyaruguru y'igihugu, kandi nabwo polisi yasezeranyije gukora iperereza kuri ayo makuru yikoreshwa ry'ingufu z'umurengero, ariko nta raporo irasohoka igaragaza ibiri kugenda biba. Ni mu gihe kandi ibikomeje kugenda bigaragara ko ibikomeje kugenda biba biri kugenda bizamo impaka zikomeye, aho Perezida Yoweri Kaguta Museveni yanze kwitabira ibiganiro mpaka. Nkuko bisanzwe muri Uganda iyo amatora yegereje, haba ibiganiro mpaka bihuza abakandida bose, maze buri wese akagaragaza imigabo n'imigambi ye ndetse n'ibyo agomba kuzageza ku baturage, ndetse agahatwa n'ibibazo bijyanye n'imibereho ya buri munsi y'abaturage. Ni muri urwo rwego ku munsi wo ku cyumweru saa 3 z'ijoro hari hitezwe ikiganiro gihuza abakandida ku mwanya wa Perezida wa Repubulika, aho abatari bake muri icyo gihugu bari bateguye kuba bakumvihangana rikomeye hagati ya Perezida Museveni na Robert Kyagulanyi wamamaye nka Bobi Wine. Mu buryo butunguranye Perezida Museveni ntiyitabira iki kiganiro, abashinzwe ibikorwa bye byo kwiyamamaza bavuze ko yagize izindi nshingano bizahuriranye zijyanye no kwiyamamaza, nk'uko byatangajwe n'ikinyamakuru Daily Monitor cyo muri Uganda. Bagize bati nibyo koko twabonye ubutumire mu minsi 10 ishize, gusa umukandida wacu ntiyabashije kuboneka kubera ko hari ibindi bikorwa bijyanye n'amatora yarimo. Nubwo rero batangaje ibyo, iyi nkuru ya Daily Monitor komeza ivuga ko mu masaha amwe nayo muri iki kiganiro mpaka cyari giteganyijwe kuberaho hari ikindi kiganiro cyabaye, aho Perezida Museveni yaganiraga n'urubyiruko. Abantu bati yanze kujya mu kiganiro ariko akora ikindi mu masaha biteganye. Gusa itsinda rye rishinzwe kwamamaza ryavuze ko icyo kiganiro cyari cyarakozwe mbere kikabikwa ariko kigomba gutambuka uwo munsi. Umukandida w'umutwe National Unity Platform ku mwanya wa Perezida Robert Kyagulanyi Ssemuntamu uzwi nka Bobi Wine yagaragaje ko akababaro ku cyemezo cya Perezida Museveni cyo kutitabira ikiganiro cyari kitezwe cyane cy'abakandida perezida cyabaye ku cyumweru, nk'uko yabibwiye abanyamakuru. By'umwihariko umunyamakuru wa Chips Report yagize ati yantengushye cyane kutaza kuko nari mwiteguye rwose maze tugahangana byeruye muri iki kiganiro. Hagati aho ubwami bwa Uganda bwanze ibikorwa byo guhotera no kubuza mitingi za Bobi Wine mu gihe cy'amatora, nk'uko byatangajwe na radio mpuzamahanga y'Abafaransa RFI. Ibi byatangajwe nyuma y'uko hakomeje kugaragara kuburizamo imyigaragambyo ya Bobi Wine. Urugero rwa hafi batanga no kuba ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa 11 ahitwa Kayunga mu karere ka Buganda, polisi yarasakiranyije n'abashyigikiye uyu mukandida ikoresheje ibyuka biryana mu maso n'imashini zitera amazi nyuma y'iminsi myinshi y'ibibazo bisa n'ibiri muri Uganda. Ubu ijwi ritari irisanzwe rivuga kuri iyi myitwarire y'uyu mutekano. Minisitiri w'intebe w'ubwami bwa Uganda Charles Peter Mayiga yanenze ku mugaragaro ihohoterwa rikorwa ku batavugwa rumwe n'ubutegetsi, nk'uko radio RFI ibitangaza. Perezida Museveni arashaka manda ya 7 ku butegetsi nyuma yo kuyobora Uganda hafi imyaka 40. Uyu mukandida akaba rero ari umuyobozi w'ishyaka riri ku butegetsi NRM wagiye ku butegetsi mu mwaka wa 1986. Yitegura guhatana n'abandi bakandida 7 barimo Bobi Wine w'ishyaka NUP, Ndara James Mafabi w'ishyaka FDC, Mugisha Gregoire Muntu w'ishyaka NT, Mbirizi Joseph w'ishyaka Conservative, ndetse n'uwitwa Kasibante Robert w'ishyaka NPP, n'uwitwa Muyangwa Mobaraka Selunga w'ishyaka Common Man, ndetse na Burira Frank Kabinga w'ishyaka RPP. Nk'uko rero inzego zishinzwe imiyoborere nka CICS
ibizi bivuga ibibazo by'ubukungu, izamuka ry'ibiciro, ubushomeri mu rubyiruko, serivisi z'ubuvuzi, ubwikorezi, imibereho myiza ni bimwe mu bibazo birimo kugarukwaho cyane mu bikorwa byo kwiyamamaza mbere y'uko amatora aba ku itariki ya 15. Bamwe rero bakagaragaza ko bagomba kuzakemura ibibazo, nubwo rero benshi bategereje ibigomba kuzaba ndetse nuko ibimwe bigomba kuzakorwa. Reka rero turebe uko kuri ubu ngubu umutwe urinda Perezida Yoweri Kaguta Museveni muri ibihe by'amatora ukora akazi kabo. Abasirikare bitwaje imbunda nini zo mu bwoko bwa machine gun bambaye imyambaro ibapfuka mu maso mu gihe batembera mu mihanda ya Uganda nibo mu mutwe udasanzwe w'igisirikare cya Uganda, babonwa nk'umutwe w'ingabo zigenga z'umukuru w'igihugu zo gufasha Yoweri Kaguta Museveni imyaka 81 kuguma ku butegetsi ndetse n'umuryango we. Museveni ayoboye Uganda kuva mu 1986 igihe ingabo ze zinye ubwo ingabo yarayoboye zinjiraga mu rwa mukuru Kampala. Kuva icyo gihe amaze gutsinda amatora y'umukuru w'igihugu inshuro enye gusa, zose zakurikiwe n'ibirego by'ubwicanyi ndetse no kwiba amajwi byagiye bigaragara. Gusa ibisi bishya mu gihugu cya Uganda kuva Uganda yabona ubwigenge mu 1962, ubutegetsi bwagumye buhererekanywa hagati y'abitwaje intwaro cyangwa se abahiritse ubutegetsi. Museveni ari gushaka kongera kwiyamamaza, aragashaka rero kuba yayobora Uganda nkuko rero bimaze igihe bivugwa kandi binagarukwaho. Ingabo CFC zimaze imyaka ziyobowe n'umuhungu wa Perezida wa Museveni, General Muhoozi Kainerugaba, zishinzwe n'abanenga ubutegetsi burimo gushimuta, kwica rubozo, kwica abarwanashyaka batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Perezida Museveni. Atari uko ari amatora gusa, ahubwo no mu bihe bisanzwe izi ngabo zihakana ibi birego, zikavuga ko ari ibinyoma bihimbano bidafite ukuri na gukeya. Umwe mu basirikare baganiriye na radio BBC yagize ati bimeze nkaho ari ingabo zihishe mu zindi ariko zikorera gusa umukuru w'igihugu n'umuhungu we. Gushyirwa hejuru no kuvuga rikijyana kwabo kuri guteza inzika mu basirikare bakuru. Ibiro bikaba byarashimangiwe na General Kainerugaba Muhoozi w'imyaka 51 kuri ubuyoboye igisirikare cya Uganda. Yavuze ko umunsi umwe ashaka kuzakorera ise mu ngata, aherutse gushyira umuhungu we mu gisirikare. General Kainerugaba ashinjwa gusuzugura bamwe mu basirikare bakuru bamaze igihe kirekire, aho bivuga ko ari n'uwo yise ikigoryi Bafron nkuko bigaragara kandi bivugwa. Ayo ni amagambo yateje impagarara binyuze mu nzego za gisirikare ndetse na politike. Gusa guverinoma iriho yo yabifashe nk'ibisanzwe nkuko asanzwe kubikoresha ku mbuga nkoranyambaga, iki bintu Kainerugaba azwiho cyane. Mu myaka ishize yifashishije imbuga nkoranyambaga, General Kainerugaba Muhoozi yateye urwenya ko azatera igihugu cy'ibituranyi cya Kenya, ibintu byababaje bamwe mu bajenerali ba Uganda. Abasesenguzi bavuga ko uyu mutwe uvuga rikijyana ko aho kuri ubu uri kurusha imbaraga ingabo zisanzwe zanagize urare mu ntambara y'inyeshyamba yafashije Museveni kujya ku butegetsi n'ishyaka rye NRM ryaje kwigarurira ubutegetsi nk'uko bigenda bivugwa. Abakurikiranira hafi ibibazo baragaragaza ko abakurikiranira hafi iki kibazo baragaragaza impungenge ko aba bombi bashobora kuzahangana umunsi umwe nk'uko byabaye muri Sudani, aho intambara yadutse mu kurwanira ubutegetsi hagati y'igisirikare n'umutwe witwaje intwaro bahoze bafatanyije Rapid Support Forces RCF. Uyu mutwe w'ingabo zidasanzwe zizwi ku izina rya CFC washinzwe na Museveni ubwo yatangiraga manda ye ya mbere ku butegetsi bwa Uganda, kandi ufite intero igira iti nta wusimbura indahemuka. Niko rero uyu mutwe ugendera kuri iri tegeko rikomeye. Dr. Gerard Bare, umushakashatsi ukomoka muri Uganda ukorera muri kaminuza ya New York muri Canada, yabwiye BBC ati SFC niwo mutwe ufite imbaraga kurusha iyindi yose mu ngabo za Uganda, kandi ugizwe n'abasirikare babihuguriwe ku rwego rwo hejuru ndetse bafite ibikoresho bigezweho kandi bafashwa n'ingego y'imari ihagije. Nk'uko rero bigaragara
igisirikare cya Uganda ndetse n'umuyobozi w'uyu mutwe banze kugira icyo batangaza kubirebana n'ibivugwa ko uyu mutwe wigenga ndetse usuzugura n'abandi basirikare ba Uganda. Mu bihe byashize Museveni yavuze ko uyu mutwe udasanzwe washyizweho ku neza y'abanya-Uganda, avuga ko batifuriza icyiza cya Uganda aribo baba bonyine bakwifuza ko uyu mutwe utabaho, ariko abatavuga rumwe n'ubutegetsi bo babibona nk'undi, bakemeza ko ubutegetsi bwe bwaranzwe n'igitugu kandi ko kuva yafata igihugu yahinduye umutungo w'igihugu w'umuryango we gusa. Ni no kuri natwe dusoje Gato bashyikiriza amakuru atosuye abarabana n'umutekano, politique, ubanye n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Kuri dukurikiye bwa mbere fyonda sabone ntuzongere gucika ukundi n'amakuru ndetse n'ibiganiro tubashyikiriza ngaha. Astra Vista.